Malawi Today. Uno ndi ku Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Okubatsirani nkhanizi ndine Christina Chiwota poyamba mayimutu yake. Akatswiri ayamikira anthu asanu omwe amapikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko omwe avomereza kugonja pa chisankhochi. Bungwe la MEC likupitiriza kulandira zotsatira zosatsimikizika. Sinodi ya Livingstone mu mpingo wa CCP yapempha Malawi kuti asunge bata pamene akudikira zotsatira za chisankho zotsimikizika. Ndipo mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yati malonda amatikiti amasewero wake ndi Jwaneng Galaxy akuyenda bwino. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Akatswiri azaulamuliro ayamikira anthu asanu omwe amapikisana pa chisankho cha mtsogoleri omwe avomereza kugonja pa chisankhochi ngakhale bungwe la Malawi Electoral Commission MEC silinalengeze zotsatira za chisankhochi zotsimikizika. Anthuwa ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda, anthu omwe amayima pawo Phunziro Mvula, a Deu Chilungo ndi a Smart Swira, komanso a Frank Mwenefumbo a chipani cha National Development NDP. Katswiri Pandale Dr. Josh Chaima wati Amalawi akuyenera kupereka ulemu kwa andalewa ponena kuti aonetsa mtima olimbikitsa mtendere komanso kulemekeza maufulu a anthu. Kenford Mdima ali ndi ripoti. Pamene anthu akudikira zotsatira za chisankho chomwe chachitika lachiwiri, asanu omwe amapikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko avomereza kuti agonja. Anthuwa ndi monga mtsogoleri wa chipani cha People's PP a Joyce Banda, mtsogoleri wa chipani cha National Development NDP a Frank Mwenefumbo, komanso omwe anayima pawokha a Phunziro Mvula, a Smart Swira komanso a Deu Chilungo. Pothirapo ndemanga katswiri wa zaulamuliro Dr. George Chaima walangiza ndale kuti azilemekeza zotsatira za chisankho kunena kuti zimuonetsera chifuniro cha Malawi. Onsewa asanu amenewa mukati mwaone chiganizo chawo ndikuti ndiokonda dziko, okonda mtendere, olemekeza malamulo ndi maufulu a mdemokrasi. Tikati tiyitambe nkhani za chisankho chimakhala ndi owina komanso oluza. Katswiri wina a Ernest Thindwa naye wauza ndale kuti adzipita ku chisankho ndi maganizo odziwa kuti akhoza kupambana kapenanso kugonja. Usafuna kugonja pamene manambala akuonesa kuti munthu wagonja sizichitira bwino aulamuliro wa democracy. Democracy ndi ulamuliro omwe anthu amapikisana kuti alamulire dziko, akagonja azivomereza. Padakali pano bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC lati likuchita zothekera kuti lilengeze zotsatira za chisankho pasanadutse masiku asanu ndi atatu monga mwa malamulo. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Pakadali pano a Deu James Chilungo omwe amapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko ngati oyima pawokha avomereza kugonja kwawo pa chisankhochi. Zateremo a Chilungo akhala munthu wachitatu mwa omwe amayima pawokha pa mpando kuvomereza kugonja. Polankhula kwa mtolankhani mawawo kuti Longwe a Chilungo ati iwo ndi okhutira ndi mavoti omwe Amalawi amapatsa pa chisankhochi zomwe akuti ziwapatsa mangolomera kuti adzapikisane nawonso pa chisankho chomwe chikubwera mtsogolomo. Yaona zimene amandiuza anthu anga amanja zanga pa ground masimalizasi naona kuti palibe njira imene ingapange kuti ine ndine pakali pano. Komabe ndivomera chifukwa chokuti nabwerapo mochedwapo komanso nkhani kuti ndaphunziraponso kuti no pali zina zimene ndinaliwo zifoka ndi ndikhulupirira kuti ndimene zayendera pano ndali pa front line ndikuziwa zimene zichitika next time zachita bwino. Komanso ndinauza mayi mathokoza mayi amene anandivotera kuti no sanataye nthawi achira chinthu cha nzeru ndiwathokoza kuti no ndipasa encouragement akandisana ndivote muna bwezino ramuna can't do anything komanda ndipasa encouragement kuti ndiziyendabe. Komanso yena amene sandivote ndikhulupirira kuti muna ani maganizo amvesese ndi kwamene tinandivulira nthawi ndikuti apati nthawi yokwanira paviye zina kubwera tikati tidilipo tikuona zimene zingatikuthera ndikuti iye atakundivesesa amene asakuzikana chiganizo ndivotera. Komanso ndinafuna ndauza amene angawine kuti nojamba owina asangale bwino tosani pa dziko lathu ili. Wati kuti timabwera na sayi kuti no ibira wawina ndege wawina
dziko lathu tonse lili momuno tikawina tizikhalabe momuno so tipange kuti pasabwere machaos komanso pamene ataluze ngati mmene luzira ine asa pakhale ndi mtima wankhwizi kapena kuti ukwiya kuti sondaluza nkhani ndi mtendere tipanga promote peace komanso tiuze kuti amalawi pali timalemekeza malamulo tili ndi meki imene mpaka pake balogera ntchito yabwino sinaonepo ine ngati kuti ndi contestant sinaone zosamisa zoti zilibe asala zimene zikula meki yemwe amapikisana pa chisankho cha mtsogoleri ngati woyima payekha a Adele James Chilungu. Tidakali pa nkhani za chisankho, bungwe la za chisankho la Malawi Electoral Commission MEC likupitiriza kulandira zotsatira zosavomerezeka za chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala kuchokera ku makhonsolo osiyanasiyana. Mmawawo zotsatira za makhonsolo monga Chiladzulo ndi Kasungu zafika ku Lilongwe komwe ntchito yowunika zotsatirazi ili mkati. Mneneri wa MEC Asangwani Mwafewa wati bungwe lichititsa msonkhano wa atolankhani zotsatira zikakhala mchimake. Winston Kaimira ali ndi zambiri. Mmawawo zotsatira za chisankho zosavomerezeka zochokera m'makhonsolo omwe ndi kuphatikizapo Kasungu komanso Chiladzulo zafika ku malo omwe bungwe la Malawi Electoral Commission likuwunika zotsatirazi ku Lilongwe. Mwa nthawi zonse kuli chitetezo chokhwima chomwe akupereka ndi asilikali a Malawi Defence Force komanso apolisi. Ntchito yowunika zotsatirazi ili mkati. Ndipo mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission Asangwani Mwafewa wati msonkhano wotsatira wa atolankhani womwe cholinga chake ndi kudziwitsa Malawi za momwe ntchito yowunika zotsatira zikuyendera kuchitika zonse zikakhala mchimake. Dzulo bungwe la MEC linalengeza zotsatira zovomerezeka zochokera m'makhonsolo anayi a dziko lino. Zotsatirazo zikusonyeza kuti mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Professor Peter Mutharika akutsogola, ndipo otsatira ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Lazarus Chakwera. Malamulo a dziko lino amalola bungweli kulengeza zotsatira za chisankho cha president pasanathe masiku 8 kuchoka pomwe anthu aponya voti. Winston Kaimira, Zodiac, Lilongwe. Chipani cha People's PP chapempha bungwe la Malawi Electoral Commission MEC kuti lisachedwe kulengeza zotsatira za chisankho potengera kuti kutero zikhoza kubweretsa nkhawa pakati pa anthu. Mneneri wa chipani cha Ackson Kalairi Banda wati ngakhale lamulo limalola bungwe la MEC kuti litulutse zotsatira za chisankho cha president masiku 8 pakufunika kuchita changu chifukwa chipwirikiti chayamba kale pakati pa nzika. Pali zambiri zimene zikuwerengedwa, pali zambiri zimene zikunenedwa, pali zambiri zimene anthu akhala akuyankhula. Ndefe ngati achipani ngati amodzi amene tili nawo mu mpikisano umenewo nachiona chinthu cha nzeru kuti talimbikitsa Malawi anzathu kuti tikhale odekha, kuti tisatire bwinobwino zotsatirazi, kuti akalengeza Malawi Electoral Commission zikhale zonena kuti ife tigwirizane nazo ndi wina aliyense agwirizane nazo. Ndiyo ndithu tinalimbikitsa Malawi kuti tili mnyengo iyi, inde mnyengo yowawisa imene peza kuti ena sizinayendere ena zawayendera, komabe tiyenera kuti tichivomereze malingana ndi kuti cholinga chathu ndi kutumikira Malawi mabata ndi mtendere. Ngati pali zina zimene tiona kuti sizinayende bwino m'madera mwathu kandi maconstituency kandi maodi kandi za president zomwezo, pali ndondomeko zimene zinakhazikidwa malamulo zimene tiyenera kusatira kuti mbala chilungamo chituluke bwinobwino. Malamulo oyendetsa zisankho amapereka masiku kandi 7 kana ngationera kuti masiku amenewo ayenera kuti zonse madandaulo ndi zina zonse akhale kuti athana nazo komanso aulutse zotsatira za zisankho. Ndipo timaona kuti zimene tikuyambikira ku masiku amenewo mapemphaso a Malawi Electoral Commission kuti athandizire ndithu kuti madandaulo amene alipo amene kupereka anthu athane nawo mwamsanga, komanso zolengezedwazo zofuna kulengezazo zikhale kuti akonzekera komanso alengezwe kwa mtundu wa Malawi kuti awanze malingana ndi malamulo amene amanenera. Mneneri wa chipani cha PP Ackson Kalairi Banda. Koma mneneri wa bungwe la Political Science Association of Malawi Amavuto Bamusi wati bungwe la MEC likufunika nthawi yokwanira kuti litolere zotsatira zonse ndi kuziwunikira bwino pofuna kupereka zotsatira zolondola. Maganizo amene afulutsa achipani cha PP komanso mapempho amene anenedwa kusoka kuchipaniwa ndi maganizo amene ali anzeru, komanso ndi maganizo amene ali mu malingaliro molingana ndi malamulo a dziko lino la Malawi oyendetsera chisankho. Pamene amene nakuti zotsatira za chisankho sizikuoneka kuti zichite kuchedwetsedwa kwambiri.
pamano ziulutsidwe pasanakhale masiku 8 ndiye komanso pankhani kuzana ndi kuti pakhale kudekha kumbali zonse zimene zatengana mbali muchisankho chimenechi makamaka zipani komanso osatira makandideti amene atengana mbali ku chisankho chimenechi ndizoonadi timafuna tigwirizane nawo achipani cha PP pa fundo zimene akusazi kuti dziko lipitirire kuyenda ndi bata komanso mtendere zinthu zimene zingabwere ngati pali kudekha komanso kulolerana chachikulu kumene atiusanso achipani chimene cha PP timafuna kuti tiyayandikire porusa mfundo kuti pali malamulo amene akuyenera kuti alekekezedwe atsatidwe ndiye tamvanso Malawi Electoral Commission amene anambali manja apapando ameki akutsindika kuti iwo ayendesa chisankhochi motsatira malamulo komanso kulo usiku taona ameki omwewo akuyamba kuputsa zosalira zina za chisankho chimenechi zimene zaunikiridwa bwino ndipo tikuyembekeza kuti njira imeneyi ipitirira pamene zosalira zina zambiri tikuziona zikufika. Mneneri wa bungwe la Political Science Association of Malawi Amavuto Bamusi. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Christina Chiota. Tionenso mitu yake pamene tikupitirira. Synod ya Livingstone mu mpingo wa CCB yapempha Malawi kuti asunge bata pamene akudikira zotsatira za chisankho zosatsirizika. Akatswiri ayamikira anthu asanu omwe amapikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko omwe avomereza kugonja pa chisankhochi. Bungwe la MEC likupitiriza kulandira zotsatira zosatsirizika ndipo mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yati malonda amatikiti amasewero wake ndi Jwaneng Galaxy akuyenda bwino. Popitirira ndi nkhanizi, Synod ya Livingstone mu mpingo wa CCB yapempha Malawi kuti asunge bata pamene akudikira zotsatira za chisankho zosatsimikizika makamaka zotsimikizika. Mkulu wa Synod ya Jairus Kamisa wanena izi kumzuzu pa msonkhano wa atolankhani. Iwo apemphanso bungwe la MEC kuti lipange zinthu zake poyera ndi cholinga cholemekeza zofuna za anthu. Choyamba ndifuna mtokoze kuti Amalawi anatuluka unyinji pa 16 September kukavota kusankha mtsogoleri wa kumtima wawo president, MP ndi council. Ndifuna ndipemphe Amalawi tonse pa nthawi iyi pamene tikudikira zotsatira za chisankho tiyendidikire mabata ndife dziko lokonda mtendere upitirire pamene tikudikira ku MEC kuti alengeze zotsatira za chisankho. Tifuna tipemphe AMEC kuti mulole zimene anthu anayankhula pa 16 zichitike. Ndipo dikira izi AMEC muonesese kuti china chilichonse chikhale pambambanda chizioneka anthu azichiona zikatere anthu akhala ndi chikhulupiriro MEC ndiponso apange izi posatira constitution ya Malawi. Mkulu wa Synod ya Livingstone mu mpingo wa CCB ya Jairus Kamisa. Mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yati ndondomeko yogulitsa matikiti amasewero wake ndi timu ya Jwaneng Galaxy mu mpikisano wa CAF Confederations Cup ikuyenda bwino ngakhale chidwi cha anthu chili pa chisankho chimene chachitika lachiwiri. Manoma asewera ndi timu ya Botswana mawa pa bwalo la Bingu ku Lilongwe koma masewerowa adza pamene anthu akudikira mwachidwi zotsatira za chisankhochi. Mkulu woyendetsa ntchito za malonda ku timu ya Wanderers Gresham Chapita watiuza kuti anthu akhala akugula matikitiwa kuyambira lolemba ndipo chikonzero chiliponso choti adzawagulitsenso tsiku la mpira. Pasika ndikuzonera kuti monga mene mukudziwira kuti kumayambiriro kwa sabatayi kunali zochitika monga zisankho ndi zina zotero anthu maganizo awo anali pa zisankho. Komano panopa zinthu zikuoneka kuti anthuno ayamba focus yawo no pambira. Ndiye lachinayi lachisanu tinaona kuti matikiti anthu ambagula pofika na Saturday likamatha tikulupirira kuti tikhala tikuona kuti pali kusintha koma anthu ambiri achitira timu imeneyi. Tsiku la mpira tikukonzanso onera kuti anthu adzagula matikiti koma sadzagulira ku stadium. Tikufuna tikonze ndi tumalo 100 meters 200 meters away from the stadium kuti anthu adzagula matikiti amenewa. Chotero anthu asalire nkhawa onena kuti kama za munaphonyera kugula matikiti amenewa komano matikiti amenewa adzakhala pangakhale tsiku la mpira. Mtengo Mkulu woyendetsa ntchito za malonda ku timu ya Wanderers Gresham Chapita.
apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Akatswiri ayamikira anthu asanu omwe amapikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko omwe avomereza kugonja pa chisankhochi. Bungwe la MEC likupitiriza kulandira zotsatira zosatsimikizika. Sinodi ya Livingstone mu mpingo wa CCV yapempha Malawi kuti asunge bata pamene akudikira zotsatira za chisankho zotsimikizika. Ndipo mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yati malonda amatikiti amasewero ake ndi Jwaneng Galaxy akuyenda bwino. Ndine Christina Chiwotha zikomo kwambiri kukhala nafe masana abwino. Tsopano mverani za nyengo. Aurasiane za nyengo ndi amavu bwenzero shaona nyengo ndikulandreni masanano muli ndine Tunge Muhoni kuli mitambo yapatayi patali komanso kwatentha ndinso kuchanguluwo m'madera ochuluka masanano. Mvula yowaza ikuyembekezeka kugwa m'madera ochepa maka chigawo chakummwera ndipo ikomba mochokera kummwera chakumvuma ndipo la Mulungu tiyembekezere mitambo yapatayi patali mphepo ndinso mvula m'madera ochepa. Masanano ku Lilongwe kwatentha ndi madigiri 29 pomwe ku Mzuzu kwafunda ndi madigiri 26. Mangochi kwatentha ndi madigiri 32, ku Blantyre 28 degrees Celsius ndipo kwa Nkabo kwatentha ndi madigiri 33. Ndipo nthawi yomwe dzuwa liyembekezeka kulowa lino pa 20 September 2025. Ku Lilongwe 19 minutes to 6, ku Blantyre 24 minutes to 6 ndi ku Mzuzu 20 minutes to 6. Za nyengo kuchokera ku nthambi yona za nyengo zomwezi. Mana ndine Tunge Muhoni masana.